Trump zamuniyasa. Yes, ndikati kuniyasiridwa Trump zamuniyasa. Yes, zamuniyasa. Mura kainuyo zito so kuniyasana. Komabe sometimes maybe China ili ndi reasons. Maybe China ili ndi zifukwa zimene yapangira zimene yapangazo. So nkhani ikuyambira pati. Nkhani ikuyambira pamene Trump watumiza message ku dziko lija la China kuti chabwino tawapanganize mupangazo. Kwa mukumbukie zimene ifeyo tinakuthandizana. Ifeyo tinapanga sacrifice kwambiri, asilikali athu ambiri anamwalira, ndalama zinapita kuthandiza inuyo. Koma mukamakhala mmene koko ndikumakambirana zofuna kugwetsa USA. Mukumbukireso zimene zozo, mutchule koso zimene zozo. Yes, Trump message imene ndi imene watumiza ku China. Plus anauza koso kuti muperekeso moni kwa Putin ali kumeneko, komanso Kim Jong amene president wa North Korea, mumpatse moni. Ndine president wa United States of America. Yes. Trump wakwiya chifukwa chani. He is the story. Kani ikuyambira apa. Tibwere ku chaka cha 1937. 1937 kukafika 1945. Mutha kuona kuti I think pali zaka 8 pamene papa. 1937 to 1945. Panali ndithu, it was panali nkhondo pakati pa China ndi Japan. And part of World War II. Right? Therefore, panachitika zinthu ngatizi. China inalandidwa malo angapo. Japani ndithu inapambadza. Koma imene imawina ndi China ndithu imawina nkhondo ija, ngakhale kuti panali ma casualties ochuluka. Right? For Japan nayo so tunde imapambadzaso. Ndiyeno China imapeza kuti ikuwina nkhondo ija. Komabe still kodi imawina. Amene tikutsoka kale nkhani kuza ndi tikamakamba nkhani za maiko akuluakulu timakamba zokhuza ndi ma allies, ma friends, kuti ku China wanali ndani nanga ku Japan kunali ndani. By the way, China inali ndi mwayi okhala kuti iyoyo imapangidwa support, inathandizidwa kumbali khuza ndi zipangizo ndi asilikali ochoka ku United States of America. Yes, zida. Yes, America. 1 amene. 2, panaliso osaiwalaso tinakamba nkhani khuza ndi Soviet Union, Russian Empire. Ije timakamba ija kuti yes, ku Russia ku Soviet Union imene jayeso inaliso part yothandizaso China. That means ma superpower awiri akuthandiza China. Ku Japan kunali maiko ake Germany, kunali Italy. Ndeso kuti anakawina sanakawina. Russia and America kukhala pamodzi kuthandiza China. No one can. You understand? So actually China inawina nkhondo ija chifukwa choti Japan idapepesa, idapanga sarenda kuti ndasarenda pamene papa sipafunikiraso kuti basi nkhondo ipitire. Then China inapeza kuti yapanga regain malo ake onse aja amene analandidwa aja, komanso inapezaso seat ku UN. Yes, United Nations kucha. Yes, inapeza seat, inapeza nthu yayi ili ndi mphamvu mene kucha koso. Ndife yake tu nthayina yake timanena kuti anthu amphamvu zimene amazipeza amakhala nazo zimakhala zochoka mu nkhondo. Kuti amene amaphwanya kwambiriyo, amapambadza kwambiriyo, ndi amene angakhale kuti ali ndi veto power. Akhale ndi mphamvu, pali mphamvu zina zake za veto. Tinakambanso nkhani imene khuza ndi ku UN. Amene amapanga ziganizo atha kuvota, enawa amatha kungopita makuchako ndikungokhala nkumangoyang'anira. By the way, anyway, ku China kumene kuku ndeloli it's like yota akumbukira ndithu akumbukira ngati chikondwerero kuti iwo anawina nkhondo imene pakati pa Japan komanso China kungoyambira zaka panopa it's been 80 years now. Zaka 80. Akukondwerera kumene kuku ndithu kumaona ndithu parade asilikali zamile mbiri choncho. Koma kumene kuku ayitana ma president osiyanasiyana amene akupitilira 20. Yes,
Putin ali komweko, King Jong ali komweko, ndani ambirimbiri, Pakistan, ndani Iran, ambirimbiri, komano osati Trump ya. Na America ayi, no, America ayi. Pamene kuno kuti America zimene akumbukira abazi America yose anali part of it yothandizira koma chifukwa ni China yapanga zimenezi. For example, mwene China yo ndi zifukwa zake chifukwa panopa America inasanduka sopano ujayo upangatiza anzake uja, you understand, wabuli then mina China phanga sukuti fori munathandiza kale ndi pano basa tizikusekelani mukamati ipanga zizi. Sometimes it happens like that, and also sometimes timathawukhala ndi kumakhala ndi like kumazozidwa ndi wina wake just because thena kana tithandizako, then kenako they take advantage of us, basi kumationelera usaiwale kana nkumakumbusa usaiwale nakuthandiza iwewe, then kenako you feel like what the China no what nonsense. They actually and part of the speech imene anayankhula kumeneku chi ameneyo president wa ku China wayankhula kuna kuti China cannot be intimidated by bullies, won't be intimidated by bullies. China sizabangulwa intimidated, sizaopyezedwaso ndi mabully onse ofuna kwabanga bully anzawo, funa kwakhonya nkhonya anzawo kuma chanchani imene yakuti zibe sizachitika zimene zozo ndi so that means motha kupanga check wena zoti China munthawi imeneyi ikuthandizidwa ndi maiko awiri ndi ma superpower awiri, Soviet Union, Russian Empire ndi America. Tikopoza kuti kumwambo umene ukumbukira nkhani imeneyi akaita na Russia yokha, USA akuitayira uko ndi that's why Trump amene kuti okay tamakumbukirani umene koko makuti koma ifeyo so musaiwale mutchule kuti ifeyo tinathandizira makuti that's it. Nde nkhani ndimeneyo ngati munamva kuti ayi Trump watere mnangaba ku China kukutere nde that's it. Akupanga feel kuti akupangidwa intimidated, akupangidwa bullied. That's how they feel. And zimene sikuti mene nkhani kuti ndiona ama nkhani ndiona ndithu chaba kuti sometimes we don't understand maybe geopolitics, kuti nkhani ya geopolitics imeenda bwanji ndali za international komano America zimene kupanga akuluakulu anzawo kumapanga bully, and America tayi ikufuna izionetsa mphamvu, you understand, kuti ife ndife simangati banga izi anzawo mango apasa zimisonkho, anzawo kumakwapasa ma sanctions, koma anzawo kwapanga control, koma anzawo you understand. So sometimes okay you can be superpower, kuti okay you be superpower, koma still anzako so kuma treat like anthu, you understand, kuma treat ngati anthu. Ngati speech imene anayankhula ujene president wa ku China anayankhula kuti guys yes tonse titengane ngati anthu osati nawo ndi basi ogwiritsidwa ntchito kuti ifeyo iniyo ndi muzingolemera kapena niyo kanje guys America imapanga anzawo imabera anzawo, imapanga bully anzawo basi, and kupanda kuima nkuziti defender wekhanda kuti that means palibe chimene chingatani palibe chingathandizire, koma amafuna kuti iweyo uyesese kuti basi uzingo tsatira iwo zimene iwo akunena. That's it. Iwo ndi amene ali olondola. That's it. So I don't know. Ena amaziti hayi maida America. So sikuida America sikuti maida. Madana ndi zimene iyoyo imapanga kumaiko ena. Madana ndi zimene iyoyo maiko ena amayikira ma limit, like simungapanga izi. Chonengo chino kuti wani nkhani yake makhala status, nkhani yake makhala chuma chimene akuna nacho, like okay tingolekeza ngati iwo afuna akhale pa top
like wina lese akhalibe basi kuti azikhala under control. Sakufuna zinthu zoti tiyeni tikhale okay, tiyeni tonse tikhale limodzi. For example, you should understand kwena kuti ndipasa an example yoti mumvesesa. Pakhomo pakwanu ngati kwanu ngati walemera wekha sunalemere. Ngati we mufamily yakwanu walemera wekha sunalemere udakali mphawi. Why? Chifukwa wina aliyese amafuna iweyo. Kuli maliro kuti itadikira ujenaje mwagwera bokosi mwagweleza kuti iweyo makhabe kuti ndamene uli still chipinjo chokugwerabe. Koma sometimes ukakhala kuti nawonso ndo ama egos oti mutu wako sugwe umakuganiza mphamvu sumafunanso kuti mu family muja enanso atukuke alemere nawonso. Umafuna kuti iwe ndamene ukhale basi azikutama. Zimene sumadziwa kuti kusogolo kwakekonso umapeza kuti nawenso ndamene sokutani ndamene kugwiranso mchiphinjonso. Chilichonse chikachitika anthu amayang'ana iweyo. You understand me? Ndeno iyi example iyi ndimene inachitika exactly ndi America. America ifuna ikhalabe mombabe, ifuna ikhalabe chilichonse, sikufuna anthu atukuke, sikufuna mayiko ena akhaleko ngati bola. And pamene popo mpamene sopano anthu amadali asopano akuti ma edi chithandizo chani mankhwala chani mpakana mutu unakula. Amene tupeleka ndalama zambiri kunjako. Pano aduladula achina USAID aduladula panopa zithandizo aduladula. Koma chonsecho amatipanga ife kuti tikhale dependent, tikhale udalira iwacha. You understand me? So ukakhala wachita bwino iweso pangazoti azinzakonso nawonso achitenso bwinonso. Sikuti ndoti mwakhala level imodzi ndoti basi iweyo ndoti uchipa kama kuti iwe ndoti utsika pasi. Nawonso pangaso mu family muja phunzitsakonso awiri 4 or 5 nawonso achitenso bwinonso. Chifukwa akachita bwino pakachitika zochitika ndalama ija sikuti uzilipira wekha muzikhala ngati musonkhana ukupepukidwa. Sometimes ngati ulibe ena aja amatha kupanga. You understand? Tauzana akuti acha chifukwa mufamily muja mulibe anthu angapo. Koma ungakhala wekha ndeni zimene zinakanika USA zinakanika rap chithandizo mayavi atidulira achithandizo safa kuti pasasa. Koma chonsecho afuna ronesa kuti wonde nda big chonsecho akuti sakufuna tikhale ndi United States of Africa sakuyifuna imeneyo akuyesesa azinzawo mayiko ena ndi ena sakufuna kuti achitese. You understand something like that? Guys, thank you so much, Malawian Cameras.